Nyob zoo ib tsoom niam txiv, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los muab tus tij laug los yog tus phooj ywg Kub Yaj zaj me neej neeg coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev laug caij laug nyoog. Es yog li ntawd lub sij hawm no kuv coj caw tus tij laug Kub Yaj los yog phooj ywg Kub Yaj thiab cov niam cov txiv ib tsoom me phooj ywg ntxim hlub thiab hmov tshua qee nej lub sij hawm muaj nqis los nrog kuv mloog zaj me neej neeg no seb nws ho yuav zoo li cas na. Nyob rau ob peb xyoos tag los ces kuv kuj nco tsis meej, nyob rau xws li yog lub qab xyoo 2012 uas yuav ntxeev mus rau 2013 ntawd, tab tom yog lub caij uas cov Hmoob tab tom mus nruam nplej, ces cov uas luag maj yeej coob leej ntau tus teg ces luag twb nruam tag lawm, ho cov uas luag ho tsis tau tes los yog luag tsawg neeg ces tab tom nruam txog nrab xwb. Ces muaj ib hnub ces kuv txawm xav hais tias kuv yuav npaj mus cuab nas. Ces kuv mus cuab nas ces kuv kuj npaj tau ib co cuam koob muaj li 20 los yog 30 tawm rooj ntawd, thiab nqa ib rab me riam ntses haus txib lub me hnab thiab. Ces kuv txawm mus cuab nas lauj, ces kuv mus cuab nas, ces kuv txawm mus xaiv rau Hmoob cov nplej uas lawv tab tom nruam yuav luag tas ntawd xwb. Es raws li lub sij hawm cuab nas ces koj nrhiav rau cov uas Hmoob twb nruam yuav luag tas ntawd ces ib txhia nas thiaj li tuaj noj cov uas yuav tas yuav tas ntawd ces thiaj muaj nas. Ces kuv mus lub sij hawm ntawd ces kuv kuj mus rau thaum li uas 2 moos tav su ntawd uas hnub qaij ntawd lawm, vim yog kuv nqa cov cuam koob ho ntau thiab, ces kuv yuav mus ntxov zog es tsam ib ntsis ces ho tsaus ntuj cuab tsis tag. Tsis tas li xwb los lub caij no nws mus taw xwb, nws tsis muaj kev tsheb mus ces caij tsis tau lub fais mus, ces kuv tsuas yog caij kuv ob txhais ko taw xwb. Ces kuv mus mus lauj, ces kuv mus txog rau ntawm ib daim teb, daim teb nplej ntawd. Ces kuv saib no daim teb nplej ntawd lawv kuj nruam tag ib nrab lawm, ces tshuav ib me ceg kaum nyob rau puag nram qab ces lawv nruam tsis tau tag. Ces kuv ntsia ntsia ces nws yuav kuj puas hav fab thiab. Ces kuv xav tias, ub, tej zaum daim teb no yuav muaj nas noj, tab sis ho tsis pom neeg nruam lawm, ntshe lawv tsis nruam lawm, ntshe lawv hnub no lawv ho tsis khoom tuaj nruam. Ces kuv lam mus xauj daim me teb qhov los tom me nplej ntawd seb puas muaj nas noj. Ces kuv txawm nqes lias rau ntawm txoj kev ntawd dua nrad lawm. Ces kuv txawm mus taug tus ntug uas ncaj ncaj rau tus ntug uas lawv nruam tsis tau tag nrad, es ntawm tus ntug uas lawv nruam tag thiab tshuav tau me lawv nruam tsis tag ntawd tus ciam ntawd. Ces nyob rau nram uas yuav ti nram qab ntawd no ces txawm muaj ib lub me qhov zawj, muaj ib lub me zeeg tiaj zawj zog dua hauv lawm. Ces lawv cov nplej no ces kuj yog ib co nplej zoo zoo kawg nkaus. Ces lawv twb nruam tus hnab tag lawm los tus kav quav nplej ntawd nws tseem siab txij nkaus li caj dab thiab hauv siab qhov rau saud. Ces kuv mus pem no mus kuv yeej tsis paub hais tias muaj neeg nyob nrad, kuv tsis paub hais tias puas muaj neeg tuaj los tsis muaj. Yog li ob tug niam txiv Hmoob uas tuaj nruam nplej ntawd los ob tug mus zaum, nruam nruam ces ob tug ho sab ces ob tug mus zaum hauv qhov zawj ntawd so lawm ces ob tug kuj tsis paub hais tias muaj neeg tuaj pem tuaj thiab. Ces kuv mus pem no mus los kuv yeej tsis ua saub sab dab tsi, kuv yeej tsis xuav kauv dab tsi li, kuv yeej tsis tham dab tsi li, tib leeg xwb ces kuj mus ntsiag to xwb. Ces kuv txawm mus zus mus zus pem no, ces kuv mus yuav ti yuav ti nram uas lub qhov zawj ntawd lauj. Ces kuv ntsia tom tej los twb tsis pom muaj neeg, tsis pom muaj neeg hlo, ces kuv mus txog ntua nram lub qhov zawj ntawd no ces, o, ua cas kuv mus tawm plaws nrad ho cas pom ob tug niam txiv Hmoob uas tuaj nruam nplej ntawd ces tab tom tsuav ntsuag na, tab tom tsuav npawv nphoov npawv nphoov npawv nphoov npawv nphoov ces ob tug liab qab tag lauj. Ces kuv mus tawm plaws, kuv mus tawm plaws ntawd ces kuv pom dheev ces kuv tau ib huam chom na, kuv tau ib ceeb. Ces kuv tias, ua cas, neb ua dab tsi os? No ces kuv cia li hais li no lauj. Tim ntho ntawd ces tsis nco qab xav li cas li lawm ces cia li hais tau li ntawd. Ces ob tug ces cia li pom dheev kuv thiab ces ob tug cia li tau ceeb kiag thiab ces poj niam, tus poj niam ces nws cia li muab nws ob txhais tes los npog kiag nws lub plhu xwb. Ho tus txiv neej ces nws cia li sawv tsees, sawv tsees no tab mas nws tsis yog sawv kiag na, vim ob tug liab qab tag nrho lawm. Ces ob tug nruam nruam nplej tag ces ob tug txawm cia li mus so rau ntawd ces me quav nplej xwb ces chob chob ces ob tug txawm muab ob tug cov khaub ncaws ris tsho tej hle coj los pua tag rau hauv qab coj los rau ncoo thiab los pua tag du lug li ntawd ces ob tug liab qab ploog li ob tug me qav lawm xwb lauj. Ces tus txiv ho xav sawv kiag los tsam ib ntsis ces kuv ho pom leej txiv thiab tus poj niam ob qho khoom tseeb tseeb lawm thiab. Ces tus txiv txawm cia li tsa hlo nws lub duav ib yam li sawv zaum tsaws ntawm tus poj niam lub pawj lub ceeb ntawd xwb. Ces yeej tsis rho na, nws yeej tsis rho li os, nws cia li yeej ua li qhov tab mas nws cia li sawv zaum, nws tsis xoom tsis ua lawm xwb, nws cia li sawv zaum tus tus nrog kuv tawm tham xwb. Ces kuv tsis zoo ntsia thiab, tsis zoo ntsia tab sis kuj zais zais muag ntsia thiab, kuj ib zais mus ib zais muag ntsia ces tus txiv txawm cia hais tias, Ua koj tuaj mus dab tsi npawg? Ces kuv hais tias, Ua kuv tuaj mus cuab nas, tab kuv tsis paub tias neb nyob qhov no no es kuv twb tuaj phoom neb, thov txim neb no. Ces tus txiv tias, Tsis ua cas, koj mus cuab nas los? Ces kuv txawm cia li tias, Es nej daim teb no puas muaj nas ne yom, puas muaj nas noj nplej no? Ces nws txawm cia tias, Ua muaj. Ces hais li no xwb. Ces kuv txawm cia li hla hlo ntawm uas ob tug ib sab qhov dua nram qab teb lawm. Ces tus txiv txawm hais kuv tias, Ua koj mus cuab nas los no? Kuv tias, Yog, kuv yuav mus cuab nas. Ua paum tso mam mus mog. Ces tus txiv txawm hais li no kuv thiab, tus txiv cav yaum kuv tias, Ua paum tso mam mus no. Kuv txawm tias, Ua neb ua neb xwb os. Kuv txawm hais li no thiab. Ces kuv tsis paub, hais li no mas kuv tsis paub, kuv tsis nkag siab hais tias ob tug qhov yog niam txiv los yog hluas nkauj hluas nraug es tuaj sib teem chaw ntawd ua los yog ua cas, es ho hais lo lus yaum kuv li ntawd los yog tias ti ntho ntawd lawm es txaj muag dhau lawm es xav tsis tau dab tsi lawm es cia li hais tau li qhov rau kuv, es cia li tias ua paum tso mam mus mog, ua paum tso mam no ces cia yaum kuv ua paum thiab. Tab sis kuv ces pom dheev qhov ces kuv txaj muag dhau, kuv kuj los ntshai tias tsam yog niam txiv ces koj ho nyob ntev nyob luv ntawd ntsia los yog koj ho los nrog ua thiab ces yeej muab yus ntaus muab yus tua. Es tes nws tsis nco qab lawm es nws cia yaum lab yus li ntawd los yog nws ho paub tias txaj muag ces yaum kom yus los nrog nws ua no los yog ua cas, es kom yus los nrog nws ua nws yuav muab yus ntaus yuav muab yus nplua nyiaj no los ua cas mas yus tsis paub qhov ntawd. Ces kuv txawm cia li dub lus dua nrad lawm. Ces kuv dhau plaws ntawd nkawd rau nrad muaj li plaub tsib dag rau nrad xwb ces kuv txawm lam mus xwb, kuv kuj tig tig ua qhov muag ntsia thiab. Kuv ntsia ces ob tug kuj rov qab khoov nkoos lawm os, khoov nkoos ces rov qab tsuav npawv phoov npawv phoov npawv phoov li ntawd lawm xwb, ob tug yeej tsis tsum na. Vim rau qhov tias lub sij hawm thaum ntawd ces ob tug tab tom txog ntu lawb lab, tab tom txog ntu uas tseem lom zem xwb tab kuv ho tuaj pom lawm. Es zaum no kuv ho pom ob tug ho cia li los kuj tsis tsheej, kuj tsis, twb pom lawm ces yeej ua kom tiav no mas los thiab ob tug xav li ntawd. Twb pom tsis pom los twb pom lawm, Hmoob twb pom lawm ces ua kom tiav kiag kav liam. Txaj muag tsis txaj los twb txaj lawm ces kav chawj, luag pom luag yus ua yus no ces ob tug cia li rov qab ua dua xwb. Ces kuv cia li mus dhau plaws ntawd nram qab teb ces kuv mus ob nyuag fawb ob nyuag fawb nram lawv cov qab teb cov niag nplej uas tsis tau nruam ntawd ces tsis muaj nas noj thiab, tsis muaj nas noj heev ces kuv muaj muaj kab du du tab mas tsis tshua noj nplej heev ces kuv txawm txaj muag thiab lauj. Kuv txaj muag ces kuv txawm tsoo ntawm lawv qab teb qhov siv zas dua tod lawm. Ces nyob rau ntawm nkawd ntug teb ntawd sab tod no ces kuj kem ib nyuag ntua fab ho deb muaj li ib daim teb thiab. Ces mam li mus txog lawv ib daim me tias quav pob kws. Ces daim pob kws ntawd ces lawv twb ntais tag lawm, twb ntais tag ho ntev ces cov pob kws twb fab fab lawm. Ces kuv thiaj li lam mus cuab tom lawv cov niag hav quav pob kws tod. Ces kuv cuab ntawm lawv cov hav pob kws ntawd tag ces kuv cuab tag ces twb li muaj li 5 moos ntawd lawm. Muaj li 5 moos ntawd lawm, tab lub caij ntawd ces lub hnub tseem tsis tau luv, hnub tseem me ntsis ntev ces 5 moos no ces caum los tsev xwb. Ces kuv cuab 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 tag kuv cov cuam koob muaj li 30 rooj nkaus na, 30 rooj cuam koob. Ces kuj muaj muaj kab du lug thiab, lawv cov hav quav kws ntawd ces kuj muaj kab du lug thiab. Ces kuv cuab tag li ntawd ces kuv los tsev lawm lauj. Kuv los tsev ces tag kis kuv thiaj mam rov qab mus suav seb puas mag. Kuv kuj cia cia siab tias kuv cuab li 30 rooj lawm ces tej zaum yeej yuav mag xwb. Txawm tsis mag ntau los yeej yuav mag tsawg, tej zaum yeej yuav mag li kaum tawm tus ntawd. Kuv cav cia cia siab li ntawd thiab lauj, ces kuv los pw mas kuv niam xav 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 ib hmo tias ub, tam sim zaum no mus cuab nas mus pom ob tug niam txiv Hmoob qhov ua hauj lwm mas cas yuav ib los ntshai, ob los cas yuav muaj hmoo mus pom luaj li. Ces kuv niam xav xav ib hmo pw tsis tsaug zog kiag los kuv niam cia cia siab kuv cov cuam koob nas cuag li ib hmo kuv tsis tsaug zog li thiab. Ces tag kis kaj ntug pom kev txoog ces kuv twb mus suav lawm. Ces kuv mus txog kuv cov cuam koob niam yeej cas rooj twg rooj caws vwb vos li qub, yeej tsis kov ib qho li cas, yeej tsis noj ib qho li cas, yeej tsis mag ib tug nas, tsis muaj ib rooj txhais li cas kiag li. Tag nrho 30 rooj ntawd ces yeej tsis mag kiag li na, yeej tsis txhais kiag los. Ces kuv xav zoj tias ub, ua cas tsis mag ntau twb mag ib ob tug coj los ua kua txob rau me tub me nyuam mog. Cas yuav tsis mag kiag li ne, ntshe yog nag hmo kuv tuaj no kuv hmoov phem los yog hmoov zoo lawm, es kuv hmoov phem kuv pom lawv los yog kuv hmoov zoo kuv pom lawv kuv thiaj tsis tau nas los ua cas. Ces npaj no ces kuv yeej tsis tau ib tug nas li na. Ces kuv los li ntawd ces ob tug niam txiv Hmoob ntawd, ces kuv yeej paub zoo, yeej paub zoo na, yeej paub zoo ob tug niam txiv Hmoob ntawd kuj nyob rau peb lub zos vim peb puav leej nyob ib lub zos xwb ces yeej paub zoo, tab mas kuj tsis muab tham npe, tsis muab qhia npe rau sawv daws paub. Ces kuv tsuas hais kuv lub npe li no xwb thiab kuv tsis hais lub zos, hais zos ces nws tsis zoo hais na yom. Ces kuv muab tham li no rau peb sawv daws hais tias, yus mus ua ib qho hauj lwm dab tsi yus mus pom li ntawd lawm ces yus yeej tsis tau, pawv li lawm xwb. Txawm yog tias mus ua laj ua luam los yog mus phoom ib qho li ntawd ces yus pawv li lawm xwb. Es hnub no kuv muab kuv zaj me neej neeg no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, laug caij laug nyoog, laug sij laug hawm rau saum huab saum cua. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.